Khatkhati Police Station angkang Khatkhati SBI Bank athengno NH 39 mate National Highway 39 atovar along police atum kaike ason kiri kakhurok asai kedengbom ahut heroin penpen inut abangphu aphan kenep kangnangpon abirta kelongpon. Kedamtang Chiti niphai 20 arni, arni kangsam porphai 5 apor, ihum Network Travel Night Super Bus AR02B 2077 along kakhurukdun ahut bag arlo pen hom 10 sabon ahom longponlo. Kelongpon sabon ahom along pen honthe meme heroin longpon. Kelongpon aheroin kadokave gram 128 tokbor 28 an aphai longpon. Bangso heroin Somindar adang ahithi along kuti 1 ra chitim an anam longji pusi pachinipon. Bangso asai along kacherapdun abangphu inut aphan raikom saikhi atum pen nep ingnangpon cheklo. Kachingnang chek abangphu lake kalitang Sadhan Sharma asopo Jhamaklal Sharma, arta ningkan 23, cheparjan Pradip Sharma, ahem Nachbor BDT Biswanath pusi pangthekpon. Labangso kadokave asai kedengpon along CI Utpal Barman, OC Roman Bordoloi, SI P Somdon Swargiary, Deepak Lahon lapen Tikaram Barari atum kejapon lapen kachepadukpon pen ajoksi pachunponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.